Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie Perfect Ten Liners basados en el libro. Muy triste. Luego Jota me consoló llenándome con tres trozos más de cerdo frito. Mirarlo me dan ganas de desmayarme. ¿Pueden las personas hacerse daño entre sí hasta este punto? Estoy celoso de que tengo un amigo que lo cuide bien. No puedo ver a mi body por ningún lado. Bua, que estaba sentada en el lado opuesto, de repente aprovechó la oportunidad para bromear. La niña sonrió. Mirarlo hace que mi corazón se debilite. Normalmente, Beagle también cuida de mí. Montaña, todavía dicen cosas buenas de mí. Por ejemplo, dame los bordes del pan. Normalmente, rara vez, hablo con Jota porque me siento muy callado. No esperaba que él resultara ser mucho más amigable de lo que pensaba. Con tantos elogios como este, por supuesto que tengo que estar feliz. Cuanto más veía a mis amigos sentados a la mesa sintiendo con la cabeza, más orgulloso me sentía. Quiero que mucha gente ame a Jota, de esta manera ser amado. Déjame preguntarte algo. Sí, Jota tiene un amante estallido. Cuestión de ilustración. Una es que nunca le contamos a nadie sobre la relación, por lo tanto, solo unas pocas personas lo saben. Y dos, pues es una persona encantadora. Sin mencionar que era casi el representante de la industria química en el concurso masculino, la pregunta principal es ¿Tiene algún sentimiento por Jota? Esto no se me pide a mí, no pienses demasiado, solo pregunta por muchas personas en el departamento, ¡qué alivio! Los familiares mayores recogen las cucharas y los tenedores, y los ponen en el plato después de comer. Se giró para mirarme por un momento, antes de centrar su atención en la persona que hacía la pregunta, que ahora tiene una expresión expectante en su rostro. Todavía no tengo un amante, pero tengo a alguien que me gusta. ¿No? ¿Quién es esa? ¿Es un secreto? Pregunta la Beagle. Estallido. Pensé que la comida estaba empezando a no ser digerida, Así que comencé a rascarme la nuca. A armar, ¿lo sabes? Todos los ojos estaban puestos en mí. Este momento claramente se llama tirarse unos a otros. Jota no solo me ayudó, sino que también me miró fijamente, como si esperara una respuesta. No es necesario mencionar a Kong, porque ya ha fingido ser tonto para salvarse. Lo sé, lo sé. Pero, ¿qué hacer ahora? No me atrevo a responder, no porque no esté claro, sino porque soy muy tímido. ¿Tengo que jactarme de mí mismo? Parece ser mi departamento. Hola, ¿en serio? ¿O es el departamento de al lado? Gun, no lo dudes, lo sabremos hoy. No hay necesidad de saberlo, solo sé, esa persona cuida bien de Jota, y eso es suficiente. Golpes en la cabeza. Las cuencas de los ojos me dolían tanto que me daba dolor de cabeza. ¿Dónde se reparten los bocadillos en el recreo? ¿Es solo mermelada? ¿La tienes? ¿O bien qué pasa con la leche con chocolate? ¿Malversaste lo que te dieron? ¿Cuál es el punto de preguntar tan agresivamente así? ¿Mantenerlo con cuidado? Kong enfatizó especialmente las últimas palabras. Él es a quien siempre le gustaba burlarse de mí, al igual que las palabras mantener con cuidado. Se usa indiscriminadamente, probablemente desde el día en que les conté a mis amigos de la misma industria cosas relacionadas con las personas que le gusta Jota. Solo más tarde me di cuenta de que esas palabras no eran diferentes de arrojarme una bomba a mí mismo. Sí, manténlo a salvo. ¿Estás satisfecho? Estás hablando tan alto. Es tan vergonzoso. La mano blanca sacó el cartón de leche de la mochila y me lo dio. Lo tomé y rápidamente e inserté una pajita para beber. Después de tres semanas de exámenes parciales, en mi corazón solo estaba poder descansar.